قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гьали отчёт да берилди дагъы, бу йылны ичинде жамаат, къардашларым, сиз этген садагъаланы, дагъы этген кёмеклеригизни, межит, мадрасалагъа акъча булан кёмек этгенден къайры, къол булан, усталыгъы булан кёмек этгенлер де кёп болду. Мадрасабызгъа кёп арив сув ташып, водовоз булан, о якъдан, сонг артда продукта якъдан аш-сув берип, муталим яшлагъа кёмек этгенлер болду. Межитлеге, мадрасалагъа стройкасына, сонг тазалыгъындан башлап, шулай кёп къол узатгъанлар болду йылны ичинде. Оланы барын да отчётда эсгерип болмай дагъы. Барын да Аллагьу Таала яхшы биле. Уллу отчёт юрюлеген къыямат гюн, иншааллагь, бары да баян болуп, барын да, иншааллагь, табажакъбыз, къардашларым. Аллагьны уью, межитлеге, мадрасагъа къуллукъ этгенлер оьзлер этген къуллукъларын, иншааллагь, толу кюйде артдырып, Аллагь оьзюню чомартлыгъы булан бизге барын да бережек, иншааллагь, къардашларым. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Оьлюлеригизге зикругъа деп бергенлер, зикру этилинген оьлюлеригиз зикругъа ортакъчылыкъ этгенлер болуп, оьлюлерден Аллагьу Таала шу этген зикрулар себепли гюнагьларындан гечсин, даражаларын оьр этсин, къабурларын женнет этсин, я Аллагь. Савлар дюньяны балагьларындан къутгъармакъ учун, дагъы аврувдан, сакъавдан къутгъарылмакъ учун садагъа этгенлер болду. Оланы барын да бусурман умметде тюрлю-тюрлю балагьлардан, аврувлардан, сакъавлардан, къыйынлыкълардан Аллагь къутгъарсын, я Аллагь, къардашларым. Къардашларым, бу жума гече, жума гюн садагъа этмек, муна межитлерде эсгериле садагъалар. Жума гече, жума гюн дагъы межитлеге ибадатгъа жыйылмакъ кёп уллу сыйлылыкъдыр, къардашларым. Масала учун, авул межитлер барысында да, жума межитде де, бары да межитлерде гьар жума гече арив зикрулар юрюле, къардашларым. Жума гюн, жума болгъунча жума межитге жыйылып, мунда зикрулар юрюле. Шулар бары да жума гече, жума гюнню сыйлы ибадатлары, къардашларым. Жума гече гелгенде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Талайлыланы талайлыгъы артагъан, талайсызланы талайсызлыгъы артагъан гечелер, гюнлер гелди», — деп айта болгъан. Жума гече, жума гюн саййидул айям деп айта гьадислерде. Гюнлени бийи, гечелени бийи жума гече, жума гюн, къардашларым. Шо саялы шу жума гечеги ибадатлар, шу зикрулар межитлерде юрюлеген, жума гюн юрюлеген жума межитдеги зикру, шугъар бираз хантавлар кёп, къардашларым. Жума межитде алты авул межитде барын да къошгъан заманда да онар адам болмай кёбюсю межитлерде. Беш-алты адам бола. 50 адам юртдан жума гечени ибадаты жыйылып, зикругъа ортакъчылыкъ этесиз. Юртдагъы 5000-ден де къолай адам яшай. Къара, 50 адам. 1 проценти. 5000, 50. Нечик аз адам тюгюл эсенг, зикрулагъа гелмей, шу ибадатгъа къошулмай, къардашлар. Шу Пайхаммар айтагъан кюйде, талайлыланы талайлылыгъы артагъан гече чи жума гече. Жыйылып арив барып жума гечесин зикру этип арив бирче, оьлюлеригизге дуа, оьзлеригизге нечакъы уллу савап. Муна шундан башламагъа тарыкъ жума гече, жума гюнню, къардашлар. Жума гюнгю жума намазны айтсакъ, къардашларым, кёп агьлю барысы да жума гече, жума гюнге гьюрмет эте. Оьлюлеге жума гече, жума гюн сав жумада биз этген садагъалар, дуалар етише, оьлюлер гьюрмет эте. Кёкдеги малайиклер гьюрмет эте жума гюнге, муъминлер де жума гече, жума гюнге гьюрмет этмеге тийишли, къардашлар. Китапларда эсгериле, къардашларым. إن الله تعالى, гьадис деп эсгериле бу. إن الله تعالى خلق منارة من فضة بيضاء في جانب بيت المعمور. Аллагьу Таала деп айта, кёк агьлуну Каабасы бар, Байтул Маъмур деп айтагъан. Кааба уьй, Аллагьны уью. Шогъар багъып барыбыз да намаз къылабыз, гьаж къылабыз. Кёк агьлу малайиклер гьажгъа барагъан ер бар, Байтул Маъмур деп, шо Кааба уьйню къаршысында, кёкде. Шону къырыйында деп айта Аллагь, нюрден этилинген кёп узун минбаралар да булан шулай бир межит йимик зат къургъан деп айта, къардашлар. فإذا كان يوم الجمعة يصعد جبرائيل على تلك المنارة فيؤذن. Гьар жума гюн болгъанда, шу биз барыбыз да жума гюн жума намазгъа жыйылагъанда йимик, Жабрайыл малайик шо бийик минбарагъа чыгъып, кёкдеги малайиклени намаз чакъыра деп айта. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, шу муаззинлер тюш намазны чакъырагъанда йимик намаз чакъыра малайик, Жабрайыл малайик. Ону намаз чакъырагъан тавушуна бары да малайиклер шо Байтул Маъмурну эки ягъына жыйыла деп айта, къардашлар. Сонг, فيخطب, Жабрайыл малайик намаз чакъыра, فيخطب إسرافيل, Исрафил малайик шу хутба этеген ерге де минип, хутба охуй деп айта, къардашлар. فيؤم ميكائيل, Микаил малайик, ризкъыланы малайиги, Микаил малайик, ризкъыланы пайлайгъан Микаил малайик алдына тюшюп, Байтул Маъмурну алдында бары да шу кёк толгъан санавсуз чакъы малайиклер булан жума намаз къыла деп айта. Къарагъыз, кёк агьлю малайиклер этеген ибадат жума намаз. Намаз къылып битген заманда дуа этедир деп айта. Жабрайыл малайик айтадыр деп айта: ما حصل لي من الثواب لأجل الآذان وهبته لجميع مؤذني المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في وجه الأرض. Жабрайыл малайик айта: Аллагьым, бугюн мен намаз чакъырдым. Намаз чакъырып, етти де къат кёк толгъан малайиклени барын да жыйдым. Бугюн мен шо малайиклеге намаз чакъыргъанда болгъан савапны ерни юзюндеги Мугьаммад алайгьиссаламны умметиндеги намаз чакъырагъан муаззинлеге тапшурдум, савгъат этдим деп, шо оьзю намаз чакъыргъанны савабын ерни юзюндеги муаззинлеге савгъат этедир деп айта. Артындан айтадыр деп айта Исрафил малайик: Аллагьым дагъы, бугюн мен хутба охудум, насигьат этдим малайиклеге. Насигьат этип хутба охугъан заманда магъа болгъан савапланы ерни юзюндеги хутбачыларгъа, хутба охуп насигьат этеген имамлагъа савгъат этдим деп айтадыр дей. Микаил малайик айтадыр: бугюн мен имамлыкъ этип намаз къылдырдым, жума намаз, шу малайиклеге. Бугюн мен имамлыкъ этип къылдыргъан жума намазымны савабын ерни юзюндеги бары да жума намаз къылдыргъан имамлагъа савгъат этдим деп айтадыр дей. Шонча малайиклер барысы да Аллагьгъа къолларын гётерип тилей деп айта. Жума намаз къылгъан малайиклер: Аллагьым, бугюн биз къылгъан жума намазны савабын ерни юзюнде жума намазгъа жыйылып, жума намаз къылгъан бусурман эргишилеге де, бусурман къатынгишилеге савгъат этдик. Шолагъа етишдир дагъы шуну савабын деп малайиклер де дуа эте деп айта, къардашлар. Къарагъыз, жума гече, жума гюнге этеген гьюрметине малайиклени, къардашларым. Бизге жума гюн, жума гече, жума гюн гьюрмет этип, шу сыйлы гюнге жума намазгъа жыйылгъан бизге де, имамлагъа да, хутбачылагъа да, сонг намаз чакъырагъан моллалагъа да, жума къылагъан сизге де, барыбызгъа да нечик уллу дуасы бар малайиклени, къардашларым, этилеген. Шо саялы гёрегиз, къардашларым, шу гюнлер, шу жума намаз, жума гече этеген ибадатлар, буланы, къардашларым, бугъар къайгъырмаслыкъ этмес кютюр адам тюгюл эсе. Кютюр адам дегенде, ахыратда толу савапдан магьрюм къалгъан адам тюгюл эсе, бу уллу саваплагъа къайгъырмаслыкъ этмес, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да шу жума гече, жума гюнню дагъы шу ибадатына ортакъчылыкъ этмеге. Арты булан эсгере бу гьадисни: فيقول الله: يا ملائكتي، هل تظهرون عندي سخاوة؟ Бу малайиклер бары да дуа этген сонг, гьадисни артын эсгермей къойгъанман. Аллагь айта дей малайиклеге багъып: «Гьей мени малайиклерим, сиз гьаригиз этген ибадатланы о бусурманлагъа тапшурдугъуз. Сиз менден де бек чомарт болма къараймысыз?» — деп айта дей Аллагь. Малайиклеге айта дей: «Къызгъанмайсыз бердигиз. Менден чомарт адам бармы? Менден чомарт махлукъ бармы? Мени орлугъум, сыйлылыгъымдан ант этемен. قد غفرت اليوم لمن صلى من عبادي صلاة الجمعة امتثالا لأمري واقتداء بحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم». Аллагь айта дей: «Сизин этген дуагъызны уьстевюне мен лап чомартман. Мен сизин шагьатлыкъ этемен, уллулугъум, сыйлылыгъымдан ант этемен. Бугюн жума межитлеге барып, жума намаз къылгъан халкъны барын да гюнагьларындан гечдим», — деп айтады. «Мен шолагъа буюргъан эдим жума намазгъа барыгъыз деп, мени буйругъума мутигь болуп, мени досум Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гёрсетген суннатгъа мутигь болуп, шу жума намаз къылгъан халкъны барын да гюнагьларындан мен гечдим», — деп айтады дей Аллагь. Токъташгъан гьадис бар: жумадан жума арада этген гюнагьланы Аллагь гече. Жума намаз къылдыкъ, шу гетген жумадан бу жума намаз болгъунчагъа этген гюнагьларыбызны Аллагь чая бизин, къардашлар. Шолай бир сыйлы намаз бу жума намаз. Аллагь айрыча рагьму этеген намаз бу жума намаз. Аллагь айрыча гьюрмет этген гюн жума гюн, къардашлар. Шо саялы шундан хата болмайыкъ, къардашлар. Къардашлар, бугюн, иншааллагь, эсгермеге сюемен имамлыкъны сыйлылыгъыны гьакъында. Имам болуп халкъгъа намаз къылдырмакъ, имамлыкъ юрютмек, шону сыйлылыгъыны гьакъында эсгермеге сюемен. Бу гьадисде де гёресиз, Малайиклени лап сыйлылары Микаил малайик имам болуп намаз къылдыра. Жамаат намаз, имам болмакъ малайиклени ибадаты, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, къардашларым: «ثلاثة على كثبان المسك يوم القيامة يغبطهم الأولون والآخرون. عبد أدى حق الله تعالى وحق مواليه، ورجل أم القوم وهم له راضون، ورجل ينادي بالصلوات الخمس كل يوم وليلة». رواه البخاري وأحمد والترمذي. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисде айтадыр, къардашларым: уьч тайпа адамлар бар мени умметимден. Оьзлер къыямат гюн Арасатны майданында миску ийис гелеген, нурдан этилинген бир уллу бийик ерде аршны салкъынлыгъында токътайгъан уьч тайпа адамлар бар деп айта. О адамлагъа къарап, дей, оьзлер шончакъы бийик ерде такъчагъа минип, абурлу кюйде олтуртажакъ оланы Аллагь Арасат майданына. О адамлагъа къарап деп айта, аввалгъылар да, ахыргъылар да, бары да халкъ тамагьы чыгъажакъ, дей. Я не арив ерде олтургъан, не бек абурлу адамлар булар деп айтып, халкъны тамагьы чыгъагъан кюйде шолай гьалы болажакъ уьч тайпа адамны. Биринчиси къул яда къараваш, раб. Оьзю нечакъы есиси уьстюне салгъан ишлер бар буса да, Аллагьны гьакъларын да юрюте, беш намаз, ораза йимик, оьзюню бийини гьакъларын да юрютюп болагъан шолай къул деп айта. Гьали къуллар ёкъ буса, къардашларым, гьали бар ишлейген рабочийлер. Начальник сала гьар рабочийге, ишлейген адамгъа, шу затны этме тарыкъсан деп айта. Шо адам нечакъы иши бар буса да, шо ишин де кюте, ожагъын сакъламакъ учун Аллагьны алдында гьакъларын, намазларын да къыла. Бираз къыйын болгъан заман, заман табып, заманында намаз къыла. Аллагьны гьакъларын да, башчысыны уьстюнде токътагъан адамны гьакъларын да тюзлейген адам. Шу биринчи тайпа адамлар шулар. «ورجل أم القوم وهم له راضون». Экинчи тайпа адамлар олай гишидир деп айта. Жамаатгъа имамлыкъ юрютеген, жамаат оьзюгер рази кюйде. Жамаатны разилигин де алып, дин агьлюню, шонда имамлыкъ юрютеген имам шо сыйлы ерде болажакъ Арасат майданында, къардашларым. Уьчюнчюсю, «ورجل ينادي بالصلوات الخمس». Уьчюнчю тайпа адамлар олай гишилер, деп мунда чакъырып, муаззинлер, намаз чакъырагъан муаззинлер, ана шу уьчюнчю тайпа адам шулардыр деп айта. Шу уьч де тайпа адамны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътагъан, Арасатны майданында халкъ онча къыйынлыкъгъа тюшюп, не этегенин билмей, Аллагь, шу Арасат майданындан тайдыр, жагьаннемге салсанг да къайырмас эди деп, шонча терге де батып, къыйналып турагъан Арасатны майданында шу уьч де тайпа адамлар шу сыйлы ерлерде болажакъ деп айтгъан гьадисде, токъташгъан гьадис. Имам Тирмизи гелтире, имам Агьмад гелтире, имам Бухари гелтире бу гьадисни. Тарихул Кабир деп айтагъан китабында имам Агьмад да, имам Бухари де гелтирген бу гьадисни. Шо саялы шу имамлыкъ юрютмек, намаз чакъырмакъ, шу, къардашлар, халкъ юрютюп болагъан ишлени лап да сыйлысы шудур. وقال صلى الله عليه وسلم: ينظر الله تعالى في قلب الإمام، وإن وجده صالحا قبل صلاته وصلاة من معه، وصلاة من معه، فإن لم يجد قلب الإمام صالحا نظر في قلوب المؤمنين، فإن كانوا صالحين قبل صلاتهم وصلاة إمامهم. Аллагьу Таала деп айта, имам башына да тюшюп, артына токътап халкъ да намаз къылдыртагъан заманда биринчи къарай деп айта имамны юрегине. Имамгъа багъып тергев эте Аллагь. Шо имам эгер де юрек булан Аллагьгъа багъып, таза юреги булангъы, иманы булангъы, арив, салигь, яхшы амаллы гиши болуп табулса, шо заман шо имамны гьюрметинден къалгъан халкъны барын да намазларын Аллагь къабул этип къоядыр деп. Амма имамны юреги таза тюгюл буса, таза Аллагьгъа бакъмагъан буса, Аллагь артында токътагъан адамланы юреклерин тергемеге башлайдыр деп айта. Артда токътагъан адамланы юреклери таза адам табулса арасындан, шону гьюрметинден имамны да, къалгъан бары да маъмумланы да дагъы намазларын Аллагьу Таала къабул этедир деп айта, къардашлар. Шо саялы китапларда бек агьамият бере, къардашларым. Имам болагъан адам, имамлыкъ юрютеген адамны, халкъ арада таза адам болмагъа тарыкъ имам. Халкъ арада юрек булан Аллагьгъа бакъгъан, камил сыфатлары булангъы болгъан чакъы шолай адамны имам этип салмагъа тарыкъ. Неге тюгюл эсе, халкъны, жамаатланы, жамаатда токътагъан маъмумланы намазын представлять этеген биринчи шо имам бола, къардашлар. Намаз ибадатланы лап да сыйлысы. Шо намазны Аллагьны алдына токътап къылдыртагъан адам, имам, таза адам болмагъа тарыкъ болгъан чакъы, къардашлар. Бу Имамул Мавриди деп айтагъан уллу имам болгъан, Гьавил Кабир деп айтагъан китапда эсгере, Имам Шафиини мазгьабындагъы уллу китап бу Гьавил Кабир деп айтагъан китап, Мухтасар Мазанини заты бу, шаргьи. ينبغي أن يتقدم إلى الإمامة من جمع أوصافها وهي الخمسة деп айта. Имамлыкъгъа алгъа багъып чыгъып намаз къылдыртмагъа тарыкъ, жамаатгъа имамлыкъ юрютмеге тарыкъ беш сыфаты бар адам деп айта болгъан чакъы. Шу беш де эсгерилген сыфатланы арасындан, жамаатны арасында къайсыныки кёбю бар буса, шу адам имам болсун деп айта. Ал-къираат, биринчи эсгере. Къуранны, алгьамны арив хатасыз охуйгъан адам болмакъ. Вал фикъгь, экинчи эсгере, ислам динни гьукмулары, намазны гьукмуларындан башлап билеген алим адам болмакъ деп айта. Ван насаби, уьчюнчю эсгере, Аллагьны алдына бир заты, насаби, тухуму яхшы адам болмагъа тарыкъ деп айта. Пайхаммарны тухумундан болуп, бир асылланы, алимлени тухумундан болуп, шогъар да агьамият бере. Ва синни, дёртюнчю эсгере, йыллары бираз уллу адам болсун деп айта. Ва гьусни иътикъадин, бешинчи эсгере, юрекдеги иманы, Аллагьгъа инанагъан иътикъады таза адам болмагъа тарыкъ. Муътазилалар йимик, шиитлер йимик, шолай бир къынгыр гьакъылы булангъы адам болмай, къынгыр иътикъады, юрегинде убеждениясы булангъы адам болмай, яхшы убеждениясы, юрегинде яхшы токъташгъан адам болмагъа тарыкъ деп, шу беш де сыфатны эсгере. Шу сыфатланы къайсы, халкъ арасындан кимники шу сыфатлар камил буса, шу адам дагъы алгъа чыкъсын деп айта. Беш де сыфаты ёкъ буса, дёрт сыфаты. Биринчи озокъда, тюз охуйгъан, экинчи, илмусу булангъы адам. Къалгъан уьчюсю де ёкъ буса да, шулар лап да агьамиятлы, лап да деген. Неге тюгюл эсе, къардашлар, имам деп айтагъан адам кимдир? Имам болгъан сонг юртда шо имамгъа табиъ болмагъа тарыкъ. Алдына чыгъарагъан адамны, имам этеген адамны халкъ табиъ болар йимик йылларын эсгерди, мисал учун. Йыллары болуп къалгъан булан болмай, илмусу ёкъ буса, заты, Къуранны охумакълыгъы ёкъ буса. Шоланы уьстюне йылларын эсгере, неге тюгюл эсе, табиат адамланы уллу адамгъа табиъ болагъан кюй бола яшдан эсе. Ону тухумун эсгере, тухуму яхшы адам, тухуму поддержка этер, тухуму табиъ болур, ону артына тюшер. Гьасил калам, имам деген адам оьзюню артындан мутиъ болмагъа тарыкълы адам. Шо саялы шоланы, шу сыфатларын эсгере бизин имам Шафиини китапларында. Ал-имаму заминун деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам, Абу Давуд гелтирген гьадисге. Вал муаззину муътаминун, Аллагьумма аршидил аиммата вагъфир лил муаззинин деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа этген. Имам адам деп айтгъан, ишни боюна алгъан адамдыр, жаваплы адамдыр деп айтгъан. Муаззин адам, намаз чакъырагъан адам, оьзю инамлы адамдыр деп айтгъан. Аллагьым, имамланы тюз ёлгъа тюзле, муаззинлерден геч деп айтып, шулай Пайхаммарыбыз дуа этген, къардашларым. Имам замин, боюна алгъан адам. Не затны боюна алгъан адам имам? Имам олай адамдыр, халкъны намазларын боюна алгъан адам. Имам, масал учун, намазны шартларын, рукнуларын, алгьам охумакълыгъын, дагъы шуланы толу кюйде этмесе, яда ракатларын юрютмесе, дёрт ракат намазны орнуна уьч ракат, эки ракат этип, яда беш-алты ракатгъа чыгъарып, шолай бир хантав адам болмасын деп айта. Жаваплы адам имам халкъны намазына. Имамдан кёп зат зависит эте. Мисал учун, бир адам геч болуп намазгъа геле, имам ону алгьамын гётере, рукугъгъа етишип къалса да. Она шолай Аллагьны алдында намаз саялы жаваплы бек зат адам, боюна алгъан адам, имам адам шолай адамдыр деп айта. Гьасили, ал-замин гьува ар-раи вал-гьафиз деп айта. Замин, боюна алгъан деген адам, шо халкъны намазын камиллигин, дагъы суждасын, рукугъун чалт юрютмей, арив толу кюйде къылдыртмагъа тарыкълы, шолай бир жаваплы адамдыр деп айтып, шолай шаргь эте шу намаз затгъа, шу гьадисге. Муаззин муътамин, оьзюгер инам инанма тарыкълы, инамлыкъны боюна алгъан адам дегенде, муаззинден чи дагъы бизин намазны вакътилери. Намаз чакъырагъан адам намаз вакътилерин юрютмеге тарыкъ. Оьзюню вакътиси гелгенде намаз чакъырмагъа тарыкъ. Намаз чакъырагъан адамны тавушуна гёре халкъ жамаат намазлагъа жыйыла. Уьйдегилер, къатынгишилер намаз чакъырагъан адамны тавушуна гёре намаз къылмагъа гирише. Шо саялы намазны тез чакъырса, заманында чакъырмаса, Аллагь янында шо да бир инамлыкъдан чыкъгъан адам болуп къала муаззин. Шонда да шулай намазны вакътилерин юрютеген илму болмагъа тарыкъ деп айта. Имам боюна алгъан адам деген заманда шо алдагъы гьадис эсгериле, неге тюгюл эсе имамны башлап юрегине Аллагь къарай. Имам яхшы болуп табулса, къалгъан халкъны да намазлары къабул болагъан саялы. Шо саялы имамда шу беш де хасият болсун деп айтып эсгере, къардашларым, китапда. Имамлыкъ шулай бир сыйлы ишдир, къардашлар, эгер де имамлыкъны о адам Аллагь лиллагь учун юрюте буса. Бек сакъ болмагъа тарыкъ имамлыкъ юрютеген адам дюнья интереслери саялы юрютмеге. Дюньяда енгил иш де дюр, шуну мен касп этип тутайым гьали деп айтып, шо себепли юрютмеге. Юрегинде къасты, ниети динни гётеремен деп айтып, оьзю шу кепде къасты ёкъ буса, шо да бек яман опасный зат. Оьзю гёре буса имам, валлагь, оьзю имамлыкъ юрютюп турагъан заманда халкъны дини алгъа багъып барагъанын, шо адам дагъы да имамлыкъ юрютсюн деп айта. Оьзю имамлыкъ юрютеген заманда халкъны дини алгъа багъып бармайгъанын гёре буса, шо имам къоюп, алгъа багъып халкъны теберип болагъан адамгъа ёл берсин деп айта, къардашларым. Гьасили калам, имамлыкъны, валлагь, дюньясы саялы, мен имам болайым деп айтып чабып айланагъан адамны салмагъа гёрсетмей шариатда, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «من عمل من هذه الأعمال شيئا يريد بها عرضا من الدنيا لم يجد عرف الجنة وعرفها يوجد من مسيرة 500 عام», — деп айта. Ким, деп айта, шу ишни, имамлыкъ ишни юрюте буса, имамлыкъ ишни боюна ала буса, дюнья саялы, дюньясындагъы яшаву саялы шолай имамлыкъны юрютме айланагъан адамны, шо адам женнетни ийисин ийислемес деп айтгъан. Гирмекчи къайда, женнетни ийисин ийислемес деп айтгъан. Женнетни ийиси 500 йыл бир адам юрюсе, нечакъы ерге юрюп бола буса, шончакъы расстояниеге яйыладыр деп айтгъан. Мундан да бек къоркъутар йимик гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси, имаму Тирмизи гелтирген оьзюню: «ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم: العبد الآبق حتى يرجع، وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط، وإمام قوم وهم له كارهون». رواه الترمذي. Уьч тайпа адамлар бардыр деп айта Пайхаммар. Шо адамланы намазы къулакъларындан оьрге багъып гётерилмейдир деп айта. Къабул этилмек, кёкге багъып гётерилмек къайда? Уьч тайпа адамны къулакъларындан оьрге намазы гётерилмейдир деп айта. Биринчиси, бир адам сатып, харжгъа чыгъарып бир къулну сатып ала, шо къул къачып гете шо есисинден. Но къачгъан къул шо есисине къайтып къалгъынчагъа, шону намаз, нечакъы намаз къылса да, къулагъындан оьрге багъып гётерилмей. «وامرأة باتت وزوجها عليها ساخط». Экинчиси къатын гишидир деп айта. Оьзю эртен этген, эрин разилигин алмагъан кюйде, эрин ачувландыргъан кюйде. Къатын гьакъларын эрине тюзетмей эртен этген къатын гишини намазы къабул болмас. «وإمام قوم وهم له كارهون». Бир къавумгъа, бир халкъгъа имамлыкъ юрютеген имам, шо халкъ оьзюню сюймей туруп деп айтгъан. Муна шу уьч де тайпа адамны Аллагь намазын къулагъыны уьстюне багъып да гётермейди, къабул этмекчи къайдагъы затдыр деп айта. Шу имаму Тирмизи, Абу Иса ат-Тирмизи айта, шу гьадисге гёре деп айта: «فقد كره أهل العلم أن يؤم الرجل قوما وهم له كارهون». Илму агьлу бары да, гьадисден, шариатдан англайгъан илму агьлу барысы да карагьат этди, арив гёрмеди халкъ рази болмай туруп имамлыкъны юрютмекни деп айта. «فإذا كان الإمام غير ظالم», деп айта бу имам Тирмизи. Эгер де имам адам зулмучу тюгюл, халкъны малын чыгъарып алмай, халкъгъа зулму этмей, оьзю оьзюню динин де юрютеген имам буса, халкъ дюнья саялы, дюньясындагъы бир затына сёзю тийип, яда буса бир башгъа хатири къалып, рази тюгюл буса деп айта. «فإنما الإثم على من كرهه لغير سبب شرعي». Шону гюнагьы деп айта, шо сюймейген халкъ бола чы, бар халкъ сююп болмай имамны. Шону гюнагьы, оьзюне зулму этмей туруп имамны сюймей буса, шону гюнагьы шо сюймейген адамлагъа оьзлеге боладыр деп айта. Сонг да бу сюймей деп айтагъан затгъа, сюймейген, халкъ сюймей туруп имамлыкъ юрюте деп айтагъан затгъа имам Шафиини мазгьабында китапларда айта. Халкъны барысы да сююп болмай биревню де. Бар халкъны сюйдюрюп ишлейген имам, ол сюркюнч адам деп айта. Бугъар да иржай, бугъар да иржай, ону Аллагь сюймейген адам. Динчи жамаатны кёбюсю ягъы сюймей буса, шо заман шо имамгъа ишлемеге гьарамдыр. Не ишлемен, уьч адам сюймей буса, тайма тарыкъ деп айта, деп шулай сёз юрюле юртда деп айта. Шо сёзню, авзундан чыгъагъан сёзге гьар адам, охугъан адам буса да, охумагъан адам буса да, шогъар жавап бермеге тарыкъ. Уьч адам сюймей буса, имамлыкъда ишлеме ярамай деп айтагъан сёзге китапдан далил алып этемен мен, мисал учун. Неге десе, гьар адам оьзюню авзуна гелген затны айтып къойгъан булан болмай чы, къардашлар. Гьар айтгъан зат, шу мен айтагъандай, шулай далиллер тарыкъ, Къуран китапдан алынгъан палан сёз деп айтагъан. Пайхаммарны да сюймей болгъан чы кёбюсю адамлар. Бар халкъны сюйдюрюп бирев де болмай. Шариат шолай айта, о шариатны гьукмусун мен сизге англатмакълыкъ башгъа, о адамлар гьакъындан алып да тюгюл сёйлейгеним. Гьар адам оьзю билеген затны айтадыр. Тек гьар адам оьзю билеген затны айтгъангъа огъар жавап бермеге тарыкъ. Уьчев рази тюгюл буса, яда дёртев, бешев рази тюгюл буса, имамлыкъда ишлеме ярамай деп айтагъан шу сёзге ким айтса да сизге, далил талап этигиз. Къайсы китапда язылгъан экен, шо билмеге сюе бусагъыз. Гьасили калам, шу гьадислерден биз англайбыз, къардашларым, мен имамлыкъ сыйлы ишдир, халкъны разилигин де алып, Аллагь лиллагь учун ишлей буса, имамлыкъ бек опасный ишдир, хатарлы ишдир, халкъны разилигин де аламан деп айтып, Аллагьны ачувун чыгъарса, юрегиндеги къасты таза тюгюл буса, халкъны кёбю де рази тюгюл туруп, имамлыкъ юрюте буса, шо имамлыкъ нечакъы да къоркъунчлу ишдир, къардашларым. Ондан да къоркъунчлудур жамаатны эки пайламакъ, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадиси бар, къардашларым. Гелтире бу гьадисни имам Муслим, Сагьигьул Муслим, Сагьигьул Бухари деп айта дагъы, шону 1849-нчу номер гьадиси шу. Бу гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, бу гьадис Ибну Аббасдан геледир. من رأى من أميره شيئا يكره فليصبر، فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات فميتة جاهلية, деп айта. Сизин башыгъызны тутгъан бусурман гьакимигиз, имамыгъыз, къадигиз, шондан сиз ушатмайгъан бир зат бар буса, шо зат саялы сен сабурлукъ эт, деп айта. Сабурлукъ этсин шо адам, деп айта. فإنه, гертиден де, من فارق الجماعة, ким жамаатны эки пайласа, деп айта. شبرا, бир къарыш чакъы ерге. Кёп уллу, бир къарыш чакъы жамаатны о якъгъа, бу якъгъа созса, деп айта. Шо кюйде шо адам оьлюп гетсе, فمات فميتة جاهلية. Шо адамны оьлмеклиги жагьилият вакътидеги оьлюмдюр. Жагьилият вакътидеги оьлюм деп айта, имансыз оьледир шо адам. Ислам динден чыгъып оьледир деп айта, къардашлар. Шо саялы шунда мен гелип ишлейген шу вакътини ичинде мурадым, къастым, къардашлар, шу Халимбекавул юртну алгъа багъып тебермек, динин. Жамаатны бирлешдирмек. Дагъы шу эди мени чагъда къастым, бу сагьатда шо къаст булан яшажакъман шу юртда яшагъан чакъы. Шу имамлыкъны сыйлылыгъыны гьакъындагъы насигьат, имамлар кимлер болмагъа тийишли экен, шу гьакъдагъы насигьатны, шу затланы мен бугюн тюгюл китапларда охуйгъаным. Мен шуну охугъаным хыйлы заман бола. Гьа, имамлыкъны гьакъында, имамлыкъны сыйлылыгъыны гьакъында насигьат кёп этилмейгенлиги, гьа, оьзю имам гьали бу, оьзюгер сый этсин, абур этсин деп этедир деп айтагъан гьакъыллар гелмесин халкъны башына деп айта. Бир илмуну, алимлени сыйлылыгъыны гьакъында насигьат этсе, бир адамлар айта, оьзлеге абур сююп эте, о тюгюл, къардашлар. Мен ишледим 96-нчы йыл, магъа 20 йыл болагъан вакътимден башлап, бугюнге ерли сизге имамлыкъда юрютдюм, къардашлар. Мен шу алда эсгерген кюйде къастым, мурадым, шу юртну дини алда барсын, жамаат, бусурманлар Халимбекавулдагъы бирлешсин. Шу мени къастым шо вакътидан берли. Гьали арт вакъти бир нече йыллар бола, бир аз-маз жамаатны арасында о якъгъа, бу якъгъа созагъанлар да бар. Дагъы ишлегеним де хыйлы бола, 22, 23 йыллагъа ювукъ ишлегенмен, къардашларым. Мен шу саялыгъа, оьзюмню дагъы да башгъа узурларым да бар. Токъташып яхшы кюйде, бугюн, алгьамдулиллагь, бирев де тутмай, бирев де хатирим де къалдырмагъан, оьзюм яхшы таза юрек булан, гьакъ юрек булан шу имамлыкъ ишимни къойдум, къардашларым. Сизге Аллагь рази болсун, бугюнге ерли жагьилликде хыйлы хаталар да этдим, бажармайгъан ишлени де юрютдюм. Гьакъыл да берди уллулар, ёл да гёрсетди уллулар, охуп къалгъанман болмай. Шу сыйлы ишни 22 йыллар, 23 йыллагъа ювукъ магъа юрютмеге, мени шунда практикагъа гелген эдим 2 йылгъа, 2 йылым 22 йыл болду. Хыйлы арив шатлы гюнлер де болду, хыйлы яхшы вакътилер де болду, алгьамдулиллагь. Сизге баракалла, бугюнге ерли магъа шу ишни тапшуруп, юрютмеге ёл берген. Бугюнге ерли кёп савгъалар этдим, къардашлар, мен, сиз билесиз ону. Тиледигиз сиз, сизин тилевюню къабул этип къала эдим. Жамаатны юрегин бузмайым, гьали къайырмас деп айтып. Гьали бугюн мен тилеймен сизге, магъа къайтарып тилеп де, къайтарып шунда олай эт, булай эт деп айтып да, шу затны магъа тилемегиз, къардашлар. Юртда, алгьамдулиллагь, чарасыз вакътисинде де ишлетдим. Магьачкъалагъа, ондан-мундан чакъыргъанда да, башгъа ишлеге де бармадым. Шу юртда арив алимлер болсун. Алимлер болгъандан берли юртда арив охугъан адам бар, беш-алты охугъан адам бар. Муна Мугьаммат Амин гьажи, Ислам гьажи, Нурутдин гьажи, Абулбасир гьажи, Тагьир гьажи, гьали Темевюн булан алдагъы жумалар гёрдюгюз, Забиулла. Арив охугъан яшлар бар, бу сагьат охуп турагъанлар да бар. Къадимгиялы жамаат бугюн чарасыз буса, къардашлар, шулай къатдырып, таяман деп айтагъан масъаланы салмажакъ эдим. Бугюн, алгьамдулиллагь, жамаат чарасыз тюгюл, бай Халимбекавул жамаат гьафизлерден де, алимлерден де. Шо саялы, иншааллагь, бир янгы адамны салып шунда сиз, биз де эки ягъында токътап, болгъанча алгъа багъып тебережекбиз жамаатны, къардашлар. Сизге баракалла, сав болсун. Сиз этген къуллукъланы да, иншааллагь, гьалал этерсиз деп бек умут этемен мен, иншааллагь. Баракалла.